majstori, čujte za sin mi skazna, i vije čujte, sinkovci mladi. Za nego taži duševa prazna, za nego bolka mi kine gradi. Godumam kako ostana sirak, voluka ušte mlad sokol sam, kako sum tištel, kako sum zbiral, za da go gledam ja seden znam. Na moj verace deceto rasna, mu bev ja statko griženi strok, a kako majka se molev glasno, da mi go spasi od bolest bok. Goduma Arnovo spomen dalen, prvo to zapči izbori od, no kako eden do drug sme spale, ostana bolkavo spomenot. Spiješe ti o junakot moj, nasmijat milo ustevo sonot, no pusta beše temnata nogi, za tatkom od maka gonet. Ja sležev, skinat bez kapka moć, i žežok svrdel dlabeše vum. Se vrtev teško na krevet tvrd i sluša vuši od užas šum i sam ja sakar svojata smrt. Zašto me dari somaka svetot, da bidam straden za korka lep, da bide gladno moje to dete i krovo turnat i ognot slep. I moj od Božik da bide tažen, da dreme beda na moj od kat, a jazda nema so pogled vlažen, da setam radost nikoj pat. Argatska život ko luta zmija, da drobi snaga lika da pija. I često taka čudno mi beše, za sonot sladok na sinot moj. Su tio kusmev kako se smeška v detinski sništa zaigran toj. Me topli, drago, snagata mala, me gali z divot so žar me peče. I mi je čudno, i mi je žalno, jadre solzi bez zapir tečat. Izrasna sin mi bor višen stana, mu svetna vočina maško splamen, se stemna čelovo mladost rana i tvrda misla se spušti tamo. Niz borba nemu mu mina patot, gomačiv zatvor dušman od bezgrev, se sile zalut jaz da go svatam, toj beše sokol jas roba još bev. A koga kaj nas povik se krena da stane narod vo krvav boj, vo šumna gora so prva smena se krena togaj i sinot moj. 3 luti zimi, 3 lisni leta, so puška vrace toj minav grad i vik na sveto toj kaj što šeta, so odbor četani smrti glad. Niz dimi plamen, siv sokol leta, bez leki krilje da žižne smat, ni kuršum svirnato zloba kleta, go stigna njegovo polet mlad. A koga mina godina treta, i veke dušman odbegaše vjad, kaj most od ovde na smrta veten, toj padna mrtov kaj roden grad. Toj padna mrtov od raka gnasna, toj tuka proli crvena krv, i zadem pogled mu tuka zgasna, kod zvezda jasna za temen vrv. Ja sanok čekal da čujav čekor, da tropne sin mi na moj od tron, no nokta beše gluva i meka, i ekot zamren, i patot nem. Ko najdo denta kaj mostot srazen, so drugi soklivo družna smrt. Mu beše čudno kosata mazna, ja galev dolgo sodlanov tvrd, i posle zakopni zgradot mina, odeše narod, peješe hor, neka se slavi što junak zgina, za svoj narod izvišen bor. I tugaš nešto me fati, krena, se napna silno mojata grad, i Božem svetov drug svet go smena, i kipna solza za prvi pat. Ne bolka čudo mi otkritaja, za ušto kopnel junakot moj, toa što seki borec go znaje, koga vo smrta trgnula toj. Toa što seki čovek go taj dlaboko srce najubav dar, no mesto požar da vivne sjajen, što tle često zapretan žar. Sloboda, toliko što sum se mačel, što znači razbrav toj čuden zbor,
a беше закоп, над гробот мрачен стоеше, народ пееше хор. И тога и реков, мој сине, с Богу, да ти е лека земјава ладна. За вечен спомен ке го кренам мостот во младост каде што падна. Мајстори, вие имате чеда, почујте татко зараки клетва. Младичи, син ми во вас го гледам, негова тврдост во очи ви светка. Да прегне секи треба да се гради мостот. Челик тврд нека пишти, крв темело легна, а таква зграда ни веки ја руши, ни бура ја ништи.